Daudaun ne'e Timor-Leste hein hela vizita Amu Papa Francisco. Tanba ne'e joven sira presiza hatún volume emosaun, kria pás no estabilidade hatudu integridade nu'udar timoroan. Mai iha ita-nia rain rasik. Imi ba joven sira hotu-hotu, ba populasaun tomak, liuliu joven sira, hahú ohin ba oin, katak ita presiza tau kondisaun ida ne'ebé saudavel, saudavel em sentidu ke la iha disturbasoens, saudavel quer dizer ke ema ida-idak iha responsabilidade atu hakiak klima pás nian entre ita, entre ita, ita tenke hatuur diversu, diferente. Iha tinan 30 resin liubá, Santu Padre, saida, Papa São João Paulo II mai, ita sei iha okupasaun Indonézia nian. I agora ita hanesan povu, ita hanesan nasaun ida ne'ebé iha liberdade, integridade, hanesan nasaun ida, hanesan povu ida, ita presiza hatuur mós katak ha'u povu ida ne'ebé iha ha'u-nia identidade rasik, ha'u-nia integridade rasik. Jadi, nune'e foin-sa'e sira presiza hatuur uitoan volume emosaun sira. Halo buat ne'ebé di'ak, di'ak. Buat ne'ebé afeta fali ba ita-nia an rasik, ba ita-nia sosiedade, foin ba mundu nia matan, ne'e ladún di'ak ida. Ne'e ha'u husu ba joven sira, katak Santu Padre mai ba ita hotu-hotu, i ita mós iha responsabilidade koletivu ida, hosi populasaun hotu-hotu, hosi ki'ik to'o boot, boot to'o ki'ik, hosi povu baibain to'o na'in-ulun sira. Ita presiza kolaborasaun ida ne'ebé mútua, atu bele hakiak pás, estabilidade durante vizita Papa nian, no mós ida-ne'e sai hanesan patokan ida ba ita katak Timor atu la'o ba oin, Timor tenke mesak matan. I joven sira mak sai hanesan autór prinsipál ba dezenvolvimentu nasaun nian. Ne'e la'ós to'o de'it atu kantor ne'ebá. Ne'ebé ó-nia autór prinsipál ne'e mak hakiak pás, ó-nia fuan, pás ho ema hotu.